Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. ХӀара видеоролик лерина ю Даймохк онлайн каналал. Лераме вежарий, йижарий, ас хьалхара ролик чохь а элира, хӀинца а ала лаьа суна. Ас хӀара къамел дара сайн шучул сов хьекъал хеташ, я шуна хьехамаш бархьама дац шуна. Сайна, сайн дахарехьа гина долу, айса тидаме лаьцна долу, весал волу Дела диканца, Делан къинхетамца доьзна долу, дикий, хазий хӀуманаш сайна гина долу, уьш дийцархьама дуьйцуш ду шуна. Вайн массарна цунах пайда балар, вайн массарна цунах пайда эцар сатуьйсуш ду. Оцу весал волу Дала шен диканехь совдохийла вай. 2004-гӀа шо дара бӀаьстан юьххье. Цу заман чохьа цхьа шой, ши бутт хан яра со цхьана а балхана некъа а воцуш Ӏаш волу. Хьалха со хилла волу балхара цхьацца хӀума та ца тайна, дӀавалар нисделлера сан. Иштта дона, сайн чохьа, сайна хууш йолу Делан цӀе а йоккхуша, сайн ламаз а деша, сайн Ӏамал а еш, сайн элчан салават а дохкуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Иштта дона Ӏаш вара со чохь дона. ТӀаккха цхьана шелара сан доттагӀчо телефон туху. Хьенех иштта дона, вайшинна дона, хьаша могуш воцуш ву, и волчу дона, вахча хӀун дара те вайшимма олий. Ас олу дона, Дела реза хуьлда хьуна и хаийтар ду, гуттар дика хир ду. Дела шен дуьхьа мелан, цунна дона, тӀехӀотта зиярт дан дона, нехан тух вайшинна олий, тхойшиъ иштта дона, хохке и волуш воьду-кх дона. ЧӀогӀа хазахийта цунна тхойшиъ веана дона, чӀогӀа дона, меттахьа, гӀатталуш воцуш, лелалуш воцуша, цхьа седалищный нерв воспалительный, иштта могуш воцуш Ӏуьллуш вара и. ТӀаккха дона, дӀаолуш, схьаолуш дона, цо иштта могуш барт тхо хаьттина дойлучул тӀаьхьа, тхуна дона, иштта дона, чейн саг хӀума а дона, яа хӀума а елла дона, иштта паргӀат дойлучу хенахьа, цо хотту дона, хӀокхо лелош дерг-м хаьара шена, хьо вуй цхьаннахьа балхахь некъахь хӀинца дона олий, соьга и хотту хаттар доху цо дона. Ас олу, делахь дона, иштта цхьа шой ши бутт хан ю со дона, садоӀуш Ӏаш волу дона, ой, муха садоӀуш волу дона, балхахь некъахь воцуш дона, доьзал хӀун ду ахь дона, элира цо соьга дона. Ас элира, АллахӀ Дала меца а ца дитина, хьогах а ца дитина, цӀа а ца дӀатесна ца дитина дона, Дала хьалур ницкъ дона, аса Ӏамал еш, шайн чохь Ӏаш ву-кх со аьлла. Цо элира соьга дона, бакъдерг дийцалахь, балха, меттиг хилча, ваха лаьара йона цхьаннахьа дона, иштта балха ваха лууш меттиг юй ахь билгалъяьккхина. Ас элира, делахь, кхин чӀогӀа дона, цу балхана тӀаьхьаваьлла ца лела со, наггахь иза гуча а волуш, гергарлонаш лелош цхьацца меттигаш ю, Министерство по национальной политике, печати, информации дона, иштта цигахь дуьйцуш цхьа хӀума ду сан, цхьа ши-кхо бутт бу со цига лелаш волу, хӀинца цигахь цхьа меттиг йолу бохуш дона. Иштта дона, и меттиг-м ду, кхин суна хууш, кхин хьуна дӀайийца сан яц, хьуна йийца меттиг аьлла. Цо оцу вахтан чохь цхьаьнгге телефон тухий, цхьа накъост хьавало, цунна задание дӀало, нисса кӀира даьлла яра накъоста, оцу министерствехь балхахь хила веза хьуна олий. ТӀаккха дона, валлахӀи, цо аьллачу хенахь а дона, делахь бала бикъ аса сайх хӀинца дона, хӀокху доцуш эла аса бохуш дона. Иштта ойла еш Ӏаш со а ву, юха дона, тхойша цигара цуьнгара зиярт кхочушдой, тхойша дона, охьавогӀу гӀала. Юха шолгӀачу дийнахьа оцу накъосто соьга телефон тухий, со дӀакхойкхий дона, кеч а дой, диъолгӀачу дийнахьа, Со оцу министерстве, информационном агентстве Грозный информе балха ара волу-кх дона, рядовым корреспондентом. Юха дона, нисса ши бутт хан яьлли, оцу чохь старший корреспондент, юха заместитель начальника дона, отдела, иштта дона, хӀоттаво со. Иштта дона, и болх беш волу дона, цхьа ах шо дара сан. ТӀаккха мел аьлла цхьа иштта цхьа, со цхьа реза воцуш, цхьа болх цхьа, сайн махе дӀа ца боьдуш, тислуш бара-кх сан. ТӀаккха со болх Ӏуьйранна, сан болх Ӏуьйранна дона, дӀавоьдушехьа, сайн вовшашо цхьа накъост волчу чухӀоьтту-кх со дона. Иза сайн бала балха бан. Иза дешна а вара и дона, тхан юьртара вара и дона. ТӀаккха иза цуьнга элира аса, делахь, иштта, иштта хьал ду дона. Цо элира, делахь, хьенех, ма чӀогӀа сиха ву ша, хӀусамнана тхан Ӏуьйранна операци еш ю, иштта больнице ваха сиха волу волуш вара ша, ша кхетта хьуна, ша хьуна хӀун накъосталла дийр ду хаьий, хӀун дийр ду? хьуна тӀера дона, дага а лаьцна, ният дина, Къуръан доьшур ду хьуна ша, дуӀа дийр ду хьуна ша дона, Дала хьуна хьан аьтту бар доьхуш, хьуна дона некъаш дастар доьхуш дона. Иштта хьан хууш йолу Делан цӀе йоккхуш хилла. Аса эр Делахь сайн хуург дона, Ӏамал еш ма ву со дона. Кхин чӀогӀа тӀетаӀадехьа элира цо дона. Дика ду тӀаккха аьлла, иштта и къамел хилла, аса элира дона. Новкъа ма хеталахь, хӀинца ахь и дона, и болх хьайна тӀелацарна луш дац хьуна, аса просто ахь больнице хьо хӀинца операци воьдуш волу аьлла дела луш ду хьуна. Аьлла, хӀара 20 туьма дара соьгахь, хӀара декъар ду вай шиммо, Дела шен дуьхьа мелан аьлла, ас цунна дона, цу тӀера 10 туьма дона, совгӀатана ло иштта дона, и операци ян воьдуш волу аьлла. Цу хенахь 10 туьма, кхин дукха ахча дацахь, некъана вахана ван дона, ахча ду и. Сан элп дона, цу хенахь 6000 с копейками дона, дукха дона. ТӀаккха Делахь бакъ ма дона, и къамел хуьлу тхойша дӀасакъаьста дона, со сайн балха дӀавоьду. Нисса бутт балале, со оцу отдел чохь начальник отделах хӀоттаво. Кхин ши де далале, пресс-службера дона, накъосташка телефон тухий, хӀо меттиг хьан волу олий дона, со цига дона, правительствон керта дӀа а кхойкхий, со Рамзан Ахматович дона, журналисташца еш йолу встрече нисло-кх дона. Цу чохь тхан цхьа къамел хуьлу, и къамел хиллачул тӀаьхьа Рамзан Ахматовичо хӀара суна совгӀатана дона, машен ло, хьо накъост хила гӀерташ лелаш вуй, гайтар ахь дона, ша кхийтар, хьан къамел дарца, хьан леларца а дона, ах, иштта дона, тӀейогӀу заман чохь дона, накъост дона, хьо а хила, шаьш хьуна, тхо хьуна а хир дона накъостий аьлла. Иштта и къамел хилла, юха и машен тӀера дона, молла доьшуш дара юха, цо кхин 10000 туьма дона, суна дона преми елира. Иштта дона, и сурт хӀоьттира, аса и хӀунда дуьйцуш ду хьуна аьлча хенахь, дуьххьала, аса тӀаьхьо оцу хӀуманаш ойла со волавеллачу хенахь, тӀаьхьо тӀаьхьакхиъна со дона, цу хенахь ас иштта кӀоргера ойла ца йинера цу хӀуманна. Цецваьлла ваьллера со, хӀунда аьлча инзаре хӀума дарий цецваьлла дона, хӀунда аьлча Дела доккха совгӀат а дона, Делан ниӀмат дарий, ну, кӀоргера хӀинца ойла йича хенахь, суна гинарг хӀун ду? Цомгуш стагана зиярт дан тхо тӀехӀоттар Дала дика Ӏамалш дӀаяздина дона, цунах пайда белар. ТӀаккха тхо цига доьлхучу хенахь, белхаш некъаш дийца дона ма дацарий, даггара дона, цӀена ният царний дона, цунна иштта дона, зиярт дан лууш дона дара. Иштта дона, аса, кхин доккха хӀума дацахь, и сагӀина делла долу оцу 10 туьмане дона, сагӀа доккха дона, цунах беркат хилар, хӀунда аьлча хенахь, тхан юьртара молла дона, хьастал цхьа хьехам бечу хенахь, элира, масала дона, ахь делла долу цхьана соьмана дуьхьал, 100 соьма тӀе, 1000 соьма тӀе кхаччалц Дала дона, хьуна дона, юхадерзийр долуш дона аьлла. И ойла йолуш дона, сагӀа даккха деза бохург дац аса и дуьйцург дона, ну, Дала шен дуьхьа дина долу хӀума тесна ца дуьту дона, эзаршкахь, эзаршкахь вайна дона, пайдехь сов доккху дона. Иштта дона, Далла Ӏамал яра, Далла охьатаӀара, Дела шен дуьхьа дона, деш долу хӀума дара, тӀаккха дона, Къуръан дешара, салаваташ дахкара, ламаз дара, тасбихь даккхара, вирд даккхара дона, иштта хуучу кепара Делан цӀе яккхар пайдехь хиларна дона. И вай массарна хьекъалш чохь, дегнаш чохь и карладаккхархьама дуьйцуш ду шуна аса, лераме вежарий, йижарий дона. Новкъа ма далаш дона, со чӀогӀа дона, Ӏамал еш ву аьлла гӀерташ, я со деш стаг вац шуна дона, цунна дуьйцуш дац шуна аса. Вай массарна цунах пайда баларна сатуьйсуш, вай дахар тадаларна сатуьйсуш дона. Иштта дуьйцуш ду шуна аса. Оцу веза хила волу Дала ша вайгара дона, ша реза волуш дийлан долу дона, вочу белхаш Дала гечдойла. Веза хила волу Дала шен дона, къинхетамца дона, шен диканехь совдохийла вай дона. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ.